Wandzani wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Ngapvo twamaa harumwa entsi. Hau juzi djana, rionesiwa ni wawashili, ni midji ya Kwambani na Irohe, uka ngapvo wandru hazi, nana wanazidjana, wendza imani. Watsaha entsi yendelee usoni. Wadjuwao ze taabu ziliyo, watsu hadaliha, au watsu kiri warumilwa, djama watoto watiti, na baadhwi yanu miranda ya ujamii zinu ziko parwa réseaux sociaux kifarantsa. Hayina wakati watsu kaula amba baya ifadhiwa baya ya mdji na mdji, mraya na mraya. Mshani ntsi piya ukaya ngapvo mwana Mkwambani ya ulawa harumwa twarabu. Ze emiranda ya ujamii, réseaux sociaux mindji harumwa, tsi ndizo zontsi. Ngapvo zandisa Wakwambani ngwadjo udjuha, Irohe wauwa, izo zontsi piya. Izo raona hindri? Namba uka ngapvo twamaa. Luka, ula mdji wa Kwambani wa ulawa, wa ululiwa mwana. Kwadjadju hamba uka ngwadjifanya mahakama. Kwadjadju hamba uka si Wakwambani, mdji wa ezi, Mbaye Tambwe, na hunu, ni mtso udjuwa. Kwambani. Wadjadju ka izo ndapvo kapitali namna ila. Emidji ya ezi, eni mdji uka wa ezi, wa ezi. Sha, Wangazidja eka ngwaona umani hau mivurano. Bahi umahala wakaulu hundrana, Kwambani, na izo mndru elewa tsena, uka pvala ndo hari mwa Ngazidja. Eyala, Fumbuni, akaupvira. Yapvire Domba, mfano, yandjiye Dimani. Au yandjiye harumwa, ewa, yandjiye harumwa Dimani wakati ila. Basi. Basi. Eyala Bambao, Hambu, waka wasulu Kwambani, Kanyango, hada Mitsamihuli pvahe. Apvo nge unu mdji, pvoko uluna wiratha wa urandazi, wa uhundrana, wa amani. Ngapvo hadithi zindji za taabu. Mwonge sisi unu Haiba ngarisheyao marahaba. Omdji wa Kwambani wadjimakinisha. Ngariferesheyao omdji wa Irohe. Emana wadjuha pvao waonesa uwodo waparise mndru we mwana mwiho yafanya zembi wa mbali ya wo wombeha o gendarmerie. Kaluzindji simuona ukaya mndru yafanya mbi yahimiliwa no hawo, hawata omdji, wanisa, tsi ndaye, pvala, kadha, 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 kadha. Apvo apvasa, mahakama utumbulizi shaya, ukaya apvasa riamini, narambao ngamwambwao, narionao kaluzindji, ukaya emahakama tsi mahakama sha, kapvatsi mandrwadji tsondani, apvo ngeri mnikani apvasa, mriambiye ezapvira, ne namna djuka hukumlwa, ila harumwa daula hatru. Lakini zendjema zidja, ngizo mfano na rizambe, ba harumwa zendrongoo za menye ntsi yinu, ndo uka djama risomesewa, ukaya hamba ndjema za mndru, za wandru, za hindru, apvo djama mndru adjipvwashewe. Mana hena mdzima ndasi, mwandzo ike kana kosa. Utsona mndru yasoma sharia, hambilwa ndrongoo kadha za uzihiro za duktera, hamreme. Pvahe ola duktera haishiya ukaya, ola ye mhodari wa ola nyumba, Hamrema, hamtowa poshi. Bayi, sisi karina usaza, hwambe ukaya, djana harumwa wakati dziro rilo nuwo. Haina usiku ridjo pvanu rambe kana narifanye hena za ufanya, ba ngasi harumwa hatwari. Ho mavulezi wa ho wana. Haula ukosefu mifano wa ulezi na madhwamana. Bayi djana rionesiwa ni wa Kwambani, na wa Irohe, apvo na nambe kali washili. Epvanu na kali washili ndi. Pvanu ritsiliwa ze zaka zapvira, zaka hatwari, ya Itsinkudi na Msamu. Zidjarishi ya Sima, Shomoni ya Mfikiri. Sha djana, djama washili, tsi ndo kalo mdji wa ezi, amba ka swali ala rasul. Nariziba. Saba mdjo ka mfano wendji. Emana, eko wazee washili, washindi wanongona, no wananyawo, wa Itsandra unu, wa Hamahame, wa Dimani, apvo, ukaya, ngandzo riloka wandru wa duhazi, ngandzo riloka wandru wa imani, ngarandzao entsi inu, itsidjao irendwa, tsi hindru, irendwa dja mapashe. Hasa mbila fanya zontsi pia haula ukosefu ulezi. Arentsi yo tsungo endelea. Bahi apvo mtoma. Apvo mtoma. Apvo nge eza saya, ulezi uwo ndo dalao basi. Pvanu ngamwandzo mwa les réseaux sociaux. Ameranda ya djana. Iyo, kana shinda kufanya ndrongo. Sababu hindri, anu baishe wadja sirikali ya ntiso walo hunu, wafanya ntiso kamtsifanye kadha kadha. Na nani kapvatsi mdru kaushinda, yaziye, uka haina mdru yatsende dika za zino zindrwadji. Yambe uka mimi mahala kadha, mdru kadha. Hau, enamna emasuliano yaliyo, woyi yakantsi hunu ya mimi mwananya ulo Paris, ukaya hamba kadha, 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 fanya kadha, kadha. Zindrongo ziko ufanya ukaya wandru watsirumilwa, watsihezwa masera ndeka ulezi nguwo mwema. Ndeka zelikoli ngasomesa namna lazima. Ndeka ze famille, yolo mwando. Wandru warendedja uduhuze na udjulana. Tsunamba ukaya sarma, twaifa dja madila hatru. Kapvatsi mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima na mbaba, au wa mdzadze, usubuti harongoza mwana. Hau hamuno wamrongoza, imana ula mraya, wandru walo kapvadzima, apvasa ni mndru ngena nyumba hahe. Hule na hule. Ele bunu la kia apvasa. Harumwa ze famille, wana wazalwa na wandru baba mdzima, mdzadze mdzima, kazile ngomwambia amredjee. E udjishindo. Nguwehe mwana harumwa likoli, shilo sha kinafsia, sha ghali, ewasa utsudjoshinda, wola labda harumwa shilo sha nafsia, sha biha mbali mbali, e utsushinda hata harumwa famille ila, hambeha harumwa likoli ya sirikali, noko wendji wahe mafundi randzi, kwatsina udjuzi wa somesa. Hau wala, na wala wadjo na udjuzi wa somesa kwatsuhenda hata kapvatsi mndru wa mbeno. Apvo, ila ukaya sibe ya wandru waka uduheya wadzima. Utsabuha. Eka ngwawo waswili maha 15 sha ngwawo na ula unanya. Wandru waka uduhenda harumwa likoli ndraru tafauti, bese, endzima, lycée, katsi lycée, apvo wakaya, collège ya mahala kadha. Ama apvasa, ze likoli ngizo djamali misihiri, yo zindji ya risasi. Wandru wapashia, wende harumwa pvondze, eni mndru haredjei kapvatsi djulani. Izo zinu zinu na nzulu zifikiriwa. Kapvatsi mahala yaho wana utsabushiya, wadora mulana, wadjulana. Kapvatsi. Zila place za kutsabushiya zontsi piya, apvasa zivurizwa magari ya bombo. Apvo mesi watoto watiti, wa maha 4, maha 5, ewaswili 10 katswenda apvo. Katsina wahe. Zinu zontsi piya ngarandzo zifikiriwa. Na izo, zo kazifikiriwa na ma spécialistes basi. Sha zofikiriwa tsena, no wababa, no wadzadze, no, na wala wandru wa mdji, walo na maarifa. Msulesa, ngamredjei hunu haiba. Ngarishukuriyao. Ngaripveshelo marahaba. Ngariferesheyao. Omdji wa Kwambani no mdji wa Irohe. Hau raia. C'est ça la citoyenneté. Wawonesa. Hau wawonesa. Hau irafa wabaki harumwa ewashili ya usuluhu izo kweli, amweshelo juzi. Mtukufu Ibura Sheha, mheshimiwa hakawesheleziza. Emasudjai wawashili wakawaniya ze haki. Sha sudjai nde uwaniyo haki. Mndru mhali utsuwaniya haki, wo tsi sudjai. Na wo sudjai uwaniya haki, mana hindri yina amani. Ya waniye wala washindwa wabaki kwatsina nshida. Sha hina sudjai trende hatsaha amani randzi, nge eka kapvatsi zofanya wakati la hadjushukuru. Arenge shongo. Apvo nge marahaba. Marahaba. Tsena marahaba haizo mwariwonesa. Muna ndjali hasontsi sontsi piya. Bambao, Hambu, Mbadjini, Mbude, Mitsamihuli, Mbwankuu, Dimani, rirenge mfano wo. Eka mwawetsi. Nukta ya pvili. Ndo ushemeza tsena. Ukaya pvanu, famiyi ilo na wandru mfukare wanane. Hakuzindi ngo 10, mbaba, mdzadze, wana, wanadamu. Apvo leo, harumwa mwezi, na maguni mayili ya ntsohole ya 25 kilos. Amsamendi zuzu yuko mfikiri. Mana leo kilo ya ntsohole, ile yadofa 90 djana ngiyo 200. Mi ngamwamini ukaya esirikali woshinda warenge hatua za ufanya ukaya maraiya, raiya masikini yashinde hali ya tsi. Ibe be djamani. Ano djamani zinu kazi zendeleao zo hatua ribo. Apvo nge, ngamrongoo ha umakinifu na usisaleji, mana sirikali yamba ukaya ngiruhusu apvasa emabahazazi wagize inu ntsohole, ilo ngwamba uka yahe raiya ya kawaida, ila ya Onicor. Rona magazeti djana ukaya, au juzi, ukaya ngapvwalindwao ruhusa za utola no sirikali la haka djatola. Sha ngarishia ukaya, are mwandzishi jimla, amba ukaya, ngapvadjoka udja, udjonana ne mawaziri zina ngozi ni haraka. Ngaromba ukeniso. Ano sisi, tsi ndo wandru wafanya ukaya eka ngapvo udziro, randiso ndeya hau rema. Ndo urongowa watsahe endziya endrazi randzi. Na hwendazi, si tsu tulo hamba. Zo kapvutsuambi sirikali yenu apvasa, sha randzi hayi. Ikana unikorosha. Na tsulo nge mifano mema. Pvanu harumwa ndrongoo dja mana zinu, pvo duka ndrongoo inu mwambilwa stock tampon. Mwambilwa ka Maurice, hata ye zitungu, wanandziwo wendji wahawo wahindi, na baadhwi ya masala, watsina uvumbu ntsohole, pvona yo stock tampon, yaani, wadja uze ntsiku, mfano harumwa ndrongoo dja ma gashi. Pvoka stock tampon. Yaani, wandru ngwagiza uzila zidjo urumia sha pvoka mahala pvwahantsiwa échelle kapvatsi ndo djankodo, échelle kangapvo udziro wahe ze meli, ze avion djana ze ndrongoo zila, sha wandru wadjoka ngwana mifumo, ngwaona mwezi ya ushinda ze ndrongoo zifanyishe. Mana kapvanu bila muda pvanu, ngaridjo harumwa mwezi wa maulida, mwezi wa maulida. Kapvadjafanyiha ndrazi haraka. Yo shinda ikaye. Hatwari mwa ntsi zontsi pia. Hatwari, tsi ndize nkulu randzi, sha pvoko wana kwatsuhula. Wandru wendji kwatsuhula. Iyo hatwari, hambwade, hau mavu, nvu za ufanya hazi, hau mavu, nvu za ushiliya ho likoli. Na sasa. Hau le mtsidzifu twama, zindjiye tsena siasa gada, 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 gada. Leo nga mwana sitana, wadjuwa ulemengu. Pvanu, inu nde radio mko si msubutira mba ukaya nge lazimu wake matajiri harumwa ntsi. Yapvo, ona hata sirikali ushinda ikana matajiri. Sha, wandru kantsi wahadisi ne matajiri wasaya. Wafanyiha ha uwenufu, transparence. Baishe, surtout djoka utajirisha wandru zaidi. Sha wadjau, ola raia parise ifaida. Yapvo nge, sisi ngarombao kaya zinu zina nazangaliyo haraka, ba wandru ngo wanayi halisi, halisi, halisi. Na kapvatsi shilo rahisi na. Ntsoni ntsole. Kweli. Kaka dipe, nungono, nungu kaka djakura, sha ngu usisoma na harumwa ntsi ya uzimi hata. Ufirika pvala ngulo. Mndru wa ndovu. Apvala kapvatsi ndrongoo. Sha mndru kudjihadari. Onge, izo zi habari ngamkazo yapvo, marahaba mendji wa Kwambani, marahaba mendji wa Irohe. Onadjaliye mndru ishiliwa, omfano unu, uri unu ya zontsi. Sha mndru kudjwamba tsena ukaya, harumwa emiranda ya jamii, ze réseaux sociaux, wandru wadjifikiri mbapvi. Mi tsi ndo amba ukaya wake censure, zura bona kuna kushinda fanya censure. Eno ngo nditsofanya, kanu mwandzo wa taabishe wandru ndani nge ola, emana, nje uzidisha mali. Kamndru hama ndrabo. Ngapvo sharia. Ndupva. Sha malezi ndiyatsahao. Na malezi, yo handisa ula mlelo, apvo nge marahaba mendji, hata apvo, mautse.